Au khapani mar kichingsang ang tini naron bagahin hai kaisa ketal video review sapaika narni takhok hari marasing hai keba narni kiching hari marasing narong nai tango dako boro seri YouTube channel au khapani mar kichingchong gaitini ni video hingke kaisa love story no tui sinamjak mani khoroksa takhok wa anoponi love story no share khaika hingkai ambo normo share khai khanare nai o takhok ni story belai no set tei interesting kakai naro bukhnawai balai no maya nangjagano chini o takhok no au faidi hingke story no sengna sikam tomon channel katalang tonghange channel no subscribe khainari tei kanan bell icon on khainari mohai katal video mana bagai okok tamana sirohonai takhok ni mungongkha Sanjay Tripura bini kami Belonia South Tripura au sana thangke o takhok belai korino khungni sajala bini nukhni kok sana thangka hangkai bini nukhungo bini munai khoroknoi tongo tei bini ama tongo bini bapo o naithok hayungno yakari thangja o takhok nokni sajala okra jakma bai nokni joto kaham hamia naitetoino mapori jago o takhok jefuro class 12 ni result mano aboni yagulo Udaipur Degree College eba Netaji Subhash Mahavidyalaya College thango admission awai pori tongo o takhok jefuro first semester ni second semester kao afro bo khoroksa burino nugui bkhao hamjakma asayo tei o buri hingkai o takhok ni khoroksa dol ni ex phiaba o takhok okorokno mungsakono saiman jaya afurni simi o takhok salprum no college lai sona chengo bini chajangma borokno naina musungui gana thangi kok sana musungo bakhani kok rona khulogoi sana musungo phiaba kirima lachima bai sawimaya o takhok obukhokno phiaba jora kaisa o takhok boboni khoroksa dolno boni ren no gorengoi o takhokni bakhani kok rona beba khulogoi sawo afro takhokni dol bini kokno khnawoi belai khairok jago te maya nangjago o takhokni dol bo saka nangtawana di ang tongo ang try khayano bini contact number nai rewani ang salai rewano mohai sawi takhokno methebi kabuka moni salni saltamni yagolo o takhokni dol hunjaknai bo contact number nawai rewo o takhokno afurni simi borok kunai teruk kok salaina sengo te hamjagui thanglayo aforo o takhok katale mangrok bunongnani sengo abo haikeno borok kunai ni hamjakma 1 year eba talsa kaithango phia salcha bo malaina joramaya borok salcha hingke o takhokno malaina saka bukhok bo gosina haka o takhokni kokno au malaya baloka sangbo 1 year lai tongo tabolo waisa malai shono hanai first time malaika borok kokri laika kok kabama salaika bakhani kokro te samairok bori laika jora jora kaham bo phayo hamia bo phayo phiaba aborok no mechenai borok abhaikeno kaham ke tong phailaika 3 year phia o takhok boboni sangni sefano kabangko hamjago abu khokno recharge sanke recharge khairo rang sanke rang riwo ri sanke ri boriwo korini bisingti phano onek saitogoi je borok kabangko khari hamjago saljabono yakar kalangjago phiaba tabu o takhok boni khani borokno call khaike mano waiting khailia o takhokno call khailia message call khaibo khailia receive 1 month lai thangka khuloglia block khailia call phiaba na jak o takhok tabu te kapja chawi nungi bo malia tongoi sukrika o takhokni sano boboni baya sabaksa eba dolongni thanewa solution tabu botamu khainai au khapani mare kichingsang norong o takhokni love story no khnawai bahima tongkhate a jaga sabani saya and botabu tamu khaima sa tamu khaya naisingma desa na pogoi thangna de nangsinai kifile de o pukhukte abar norok chani jawan chamono comment kaisari o takhokni bangai bonasing tongo norni comment au hingketini bagam sunong sinai beskani video hani hoite semalai lefinai joto kaham kurung tongdi hambai।